Геннади Аламиа, ухаҵкы. Ухаҵкы шьарда ннаҵа. Аԥсуа жәлар рыхьӡырҳәага сҳәар, угәы иалсуама, уҭахӡам урҭ сажәақәа, усума? Уара ҳпоет хазына, агәра угома, исҳәар шаҟантә узбахьоу ара убасҟак суеигәырӷьахьеит ҳәа. Бара быгәра зго. 82 шықәсазы иҭыҵит ушәҟәы «Аҳаԥы еицәашьы». Сара усҟан ауниверситет сҭалеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә. Зны убри ашәҟәы аасхын сгәырӷьаҵәа ихәыҷын иара, автобус сҭалан аҩныҟа сцон, убри автобус сҭанаҵы саԥхьо сцон. Санҩаха сыԥшызар, уаргьы уаҟа угылан, схаҟынҵәҟьа угылан, автобус амаақәа укын, удипломат ахәыҷ ас икны, абри сара сзыԥхьоз уаргьы уаԥхьон. Аха сара уфото ала уздыраны сгылеит, усыртәарц азыҳәа. Аха усҟан уара 33 шықәса ухыҵуан, уара сыҷкәыноуп ҳәа ухы уԥхьаӡон, сара ари ақәра имоуп ҳәа исыԥхьаӡон, убри аҟынтәи ҳшеибарххоз даҽаӡәы дтәеит. Уара математикала уалагеит, усоума? Физика. Физика. Уара уфизикума? Нас алирикахь ушԥаиаси? Афизикеи алирикеи иаҟара ицәыхараӡам азыҳәан аиасра мариоуп, шьаҿак аҟауҵар уиасуеит. Уҳәап, аматематикаҿы иҟоуп трёхмерное пространство рҳәоит, хԥаны иҟоу анаӡааӡара, уаҟа аура, аҭбаара, аҳаракыра. Уара уаалаган аԥшьбатәигьы аҵауларагьы азцәыругеит аԥсуа лирикаҿы, нас уара уҟынӡа зегьы-зегьы иԥшӡаны ихааны, ажәа ҟәышла, ажәа хыркыла, аха апоезиа бызшәала ицәажәаны, уара уаалаган убри ахшыҩҵак ӷәӷәа уҭарц уалагеит, афилософиа уҭарц уалагеит, уара убри ала егьырҭ зегьы урылаҩашьаӡом, убри уара уҟынтәи иалагеит. Уи нас ихәыцны иҟаумҵаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Физика аҟынтәи, физикоума, поезиоума, иарбанзаалак аҵарадырра иадҳәалоу, аԥсабара амаӡақәа изакәызаалак акгьы ауаҩ ихдырра иадҳәалаӡам. Ауаҩ ихдырра иадҳәалаӡам, избанзар ихәыцны акгьы узааӡом, ихәыцны упоетхар ауам, ихәыцны уфизикхар ауам, ихәыцны физика ԥҟарак аасыртуеит ҳәа уалагар, ус узыҟаҵаӡом. Физика иара аԥҟарақәа амоуп, уара уҭахы иаартны, иааумыртын. Аха уара уажәеинраала есымша иуҭахуп, убра афилософиа ӷәӷәаны иаҵазароуп, ахи аҵыхәеи еидҳәалазароуп. Уажәы абра уажәеинраалак угәаласыршәоит, уанӡа сузаԥхьоит, саныхәыҷыз жәеинраалақәа срыԥхьон: «Скорее с дороги собьётся немеркнущей славы звезда, и быстро на юг устремится, и канет в ночи без следа», ҳәа. Ну, ажәытәӡа анкьа аиндееццәа рҿы ирыҩуаз усҟан дара рыхьӡқәагь саԥхьаӡомызт, усҟан исҭахӡамызт, атекст сазхон. Уара убас иумоуп, Иуа иеҵәа ахьӡуп. Сгәы сыхьуеит, сгәы сыхьуеит уахак, издыруеит арыцҳара ишақәшәо аԥсабара, аеҵәақәа ишрылшәо, иреиӷьӡоу, иссирӡоу еҵәак. Хланҵы иҭалом уи аеҵәа, мап. Ирымҳәои, апоезиаҿы аӡәы уқәҿиҭуеит, уара убри уҩлароуп ҳәа, уара мыцхә ацуҵар ҟалаӡом ҳәа? Ус ишааиуа еиԥш, ус уажәы ажәеинраала шԥоуи, азҵаара рацәаны исырҭахьеит. Ишԥоуиуеи, ишԥааиуеи, ишԥацои, ишԥануҵо, егьи ҳәа ахаан аҭакгьы сзааӡаӡом. Ишааиуа, аҭак узыҟаҵо иҟазар, усҟан ижәеинраала хаӡомызт, поезиа хаӡомызт. Сара ус исзынамыгӡеит, аха зегь акоуп, ус сгәы иаанагон, иахьагь сгәы иаанагоит. Акы иахҳәааны ажәеинраала иуҩуа уи жәеинраалаӡам. Иахҳәааны. Уи ашәҭ иахҳәааны иуҩуа ажәеинраала иара ашәҭ аасҭа изеиӷьхаӡом. Иара ашәҭ аҟара иԥшӡоуп, афҩы хаауп, зегь рыла еиӷьны узыҟаҵаӡом. Уара иуҩуа шәҭны иузҩыр, шәҭны. Иахҳәааны акәымкәа, уара шәҭны иузҩыр, уи нас ашәҭқәа иаарывагыло иҟауҵоит, узыҟаҵозар, аха уигьы адар ицәгьоуп. Аамҭак азы абри уԥсадгьыл агәҭыхақәа, уԥсадгьыл агәырҩақәа еиҳахеит. Сара уажәы абра уск схы иадысҵашәа, нас исыдырҵашәа акы ҳаҿуп, абри Дырмит Гәлиа изку. Ну, зегьыҵәҟьа сызрымрыԥхьац уи, аха срыԥхьахьеит. Бара ибҳәо зегьы-зегьы, сара Дырмит Гәлиа дызусҭоу ҳдыруеит, ашьаҭаркҩы, иарбанзаалак Аԥсны аҭоурых иадҳәалоу мацара акәымкәа, иара адгьылқәа рақәаарыхра инаркны дызламцәажәоз иҟаимҵаз акгьы ыҟаӡам. Икымзар акы ыҟаӡам. Цас ҳәа уԥшаауа уалагар, дызламцәажәоз иарбану ҳәа акгьы узыԥшааӡом. Уи схы идкыланы акәым ишысҳәо. Аха ашәҟәыҩҩы данышәҟәыҩҩхо убас дыҟазароуп иуахьынӡоу. Уи са исусӡам, уи шьоукы ирусуп, егьуп ҳәа акгьы ыҟаӡам, аԥсадгьыл, уара бызшәак ала уҩуазар, збызшәала уҩуа, уара убызшәа иаҵанакуа зегьы-зегьы уара иузын итәыму ҳәа акгьы ыҟамзароуп. Иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа, нас ҳара ҳус абри ашәҟәыҩҩроуп ҳәа изыԥхьаӡоз. Уара зегьы убарҭ ацәқәырԥақәа зегьы урылазар акәын, иаҳҳәап, Алықьса Ночи-иԥа иеиԥш, убра зегьы рҿы уаҟазар акәын, нхыҵ уцар акәхеит, амшын нарцә. Уи аӡәгьы удиҵаӡомызт, убырҭ зегьы ирылахәымыз ашәҟәыҩҩцәа усҟак урықәшаҳаҭӡамызт, сара иахьынӡасгәалашәо, иахьа ушԥаҟоу, ушԥахәаԥшуа? Дасу иара, ишԥасҳәари, иҭыԥ шиԥшааз, нас дахьынтәиԥшуа. Уи ажәытәӡа аибашьрақәа раан, ҵаҟа аибашьра цон, ахәы ҳаракқәа рҿы иқәтәаны, аибашьра ахҭысқәа ртәы зыҩуаз ыҟамыз, убарҭ ирыҩуан. Иара алахәӡамызт, хыхьынтә иахәаԥшны ирыҩуан. Уи усҟан, усҟантәи аамҭа иақәшәозар ҟаларын, аха иахьа ашәҟәыҩҩы данышәҟәыҩҩха, ус хыхь дықәтәаны, ҵаҟа имҩаԥысуа, ижәлар ирыхҭысуа, хыхьла дахәаԥшуа, уи иҩуагьы аныԥшуеит, акгьы анамго иҟалоит. Аха Дырмит Гәлиа уажә узлацәажәоз ихаҭа иҳәеит, хьаас иман, абасҟак зегь ҟаҵатәыс исмықәшәазгьы сырҿиара иаҳа иазсырҳар ҟалон ҳәа хьаас иман. Уи иахьиҳәо рацәоуп, аха зегьы ҽаџьарагьы ус иҳәоит, сыԥсҭазаара саназхәыцуа, иҟасҵаз, исылшоз саназхәыцуа, суалнасыгӡеит ҳәа исшьоит ҳәа уигьы иҳәоит. Уи уа иалкааны ажәеинраалақәагьы ҳәа ус иҳәаӡом, иԥсҭазаара зегьы ажәакала еиԥшны иԥхьаӡон. Ажәеинраалоума, даҽакума, даҽакума, зегьы, абри исылшаз зегьы сырхьӡеит ҳәа ус иԥхьаӡон, уи ыҟоуп, ҩыџьара-хыџьара иҳәо. Аԥсрахь иузымгәаӷьуа дгьылуп, сыԥсадгьыл иаанаго зегьы, уара угәы кнымгылар ҟалаӡомызт, умааԥсар ҟалаӡомызт, иахьа иузҳәома, аԥсрахь иузымгәаӷьуа дгьылуп, сыԥсадгьыл ҳәа иахьа иузҳәома, абри амҩа рацәаны уананыс? Аԥсра зегь акоуп, ауаҩы иҭахны, игәаӷьны аԥсра иаԥыло аӡәгьы даҟаӡам, уи нас, аха аԥсадгьыл ара, иашаҵәҟьаны, нас, даҽа дгьылны, даҽа мчык ыҟаны егьины ҳәа ус иазакәӡам изысҳәо. Аԥсадгьыл аҿы ара аԥсра узықәгәыӷӡом, уҭахым. Убри акы аласҳәарц исҳәеит, изысҳәаз сыздырӡом, насгьы аказын сбыҳәо. Сҭыбымҵаан, сыҭҵаара баламган, исызҳәаӡом. Иашаҵәҟьаны, са зны исгәалашәоит, убра уажәы акы зыҩуеит, убрагьы исгәаласыршәеит. Алитературатә институт ҳанҭаз, сажәеинраалақәа еилдыргон. Иргәаԥхеит егьит, нас, ажәеинраалақәа. Еиҳарак иамаӡам шьҭа, шәҭ амаӡа ишәҭит. Убри усҟан Германиантәи иаан иаҟан, уаагьы иаҟан аинститут, ҳԥеиԥшын. Уа арҵаҩцәагьы дара иааз апоетцәоума, егьи зегьы-зегьы абри ссирны абас ирыԥхьаӡеит. Денис Чачхалиа, нас, џьара акы ҳаҟамыз, ус иҳәеит. Иҳәеит, ихәыҷызар уи иҵаулоуп ҳәа аанагаӡом ҳәа. Сгәаара акәын, егьир акәын. Иузеилмыргозар, аҵа умбозар, аиеи. Схәыцын, убри даара исыхәеит сара, убри ииҳәаз. Сгәаар ҟалон, аха сымгәааӡакәан, сазхәыцын, иашан. Иурхәашьыр ҟалоит, ишԥасҳәари, даара ҵак дук ауҭеит ҳәа угәы иаанагозар, иаанаганы акы уҳәар ҟалоит, иуҩыр ауеит, аха уи есымшагьы иҵаулаӡам, есымшагьы философиоуп ҳәа уҳәартә иаҟаӡам. Уи хықәкы абри иҵаулан иҟасҵап, ифилософиатә жәеинраалахоит. Зегь акоуп, Гена, исымам ахи аҵыхәеи, џьара иадугәҳәалоит, џьара иноугоит, зегь акоуп. Уи егьырҭгьы ирымоуп, аха убыс еиԥш иӷәӷәаны иааӡам егьырҭгьы. Нас ак ҟасымҵаӡо, зынӡаск акы сыԥхьаӡамкәа сыҟазар, телехәаԥшраҟынтә аансҭыхра сҭырхуазма? Џьара акы сыԥсазаргь ҟалап, аха зны-зынла ихырҟьацәаны ианырҳәо, исгәалашәақәо абри еиҳарак сахьдырџьоз убырҭ иаҳа исгәалашәоит. Избанзар, сагьгәааӡомызт уажәы, Котик Ҵнариа, Владимир Ҵнариа ишԥеиҩыз, икьыԥхьит, ицәаҳәақәа маҟаҿам ҳәа ҳхы инеилаҳауа. Ишьақәгылам, егьымҳәоуп, изиҳәаз уи еилкаауп. Еилыскааит, убри даара убыс иҟақәоу сисыхәоит. Санурҽхәоугь сгәеимыхәакәа сшԥамыхәо, аха арҽхәара уи аҟара уаҩы иахьихәо ҳәа егьыҟаӡам. Иашаны. Иахьатәи алитератураҿы рыцҳарас иҟоу, иахьа алитературатә ԥсҭазаараҿы угу-бзо ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегьы, избанзар, ԥара шәаны ушәҟәы ҭужьыр ауеит, усҟан ус анаҟала, ухцәажәогь убри еиԥшхоит, урҭгьы бзиамзар цәгьа усгьы рҳәом, аха хәыҷык шәҟәха уара угәы здууп, уара иуҭахуп, егьуп, аха иҵегь изҭаху ҽа шьоук ҟалар, ами, убри уазхәыцлароуп. Ани уара сышәҟәы стомқәа ҭсыжьит, 20 том, 50 том ҭсыжьит ҳәа уҽхәар ҟалоит, егьуеит, аха аԥхьаӡа сышәҟәы урысшәала ианҭыҵыз, усҟан сагьҷкәынан, зынӡа 22 шықәса роуп исхыҵуаз. Москва иҭыҵит ашәҟәы, «Молодая гвардия». Уара Фазилиа аԥхьажәа аниҩуеит, са сгәаанагаралагьы сыхьӡ сыжәла иҳәаны, ари аԥсуа литератураҿы мацара акәымкәа, асовет литература зегьы аҟны даара узықәгәыӷша аӡә иакәны дгылеит ҳәа абысшәа иҩуеит. Многообещающий поэт. Ԥыҭрак ашьҭахь ашәҟәы соуеит Ленинградынтәи, ӡӷабк исзылҩуеит. Уажәеинраалақәа даара исгәаԥхеит, но мне кажется, что вы надолго останетесь многообещающим. Ус егьаҟалеит. Фазиль изку ажәеинраалагьы ахрақәа иргәыҵырхыз, ашьхақәа иргәыҵырхыз ахрақәа сыргәыҵыршәоуп ҳәа уҳәоит, ажәеинраала бзиоуп цәгьала. Уара ус, нас, уҩызцәа рацәаҩуп, аха сара есымша дызбеижьҭеи, исеиҳәеижьҭеи есымша дысгәалашәоит, Налоев. Ус ак абра иузкыду, ус абри сара санаҟазгьы абри акьаҿ ишәо ишәын, асалам дуӡӡа узааиҭиит, ицәажәашьала шаҟа угәхьааигоз. Шәеибабама уи ашьҭахь шәара? Ҳаибабеит, ҳаибабеит, иҩны сыҟан, иҩны сасахьақәагьы ыҟоуп, даара иаргьы ушьҭа. Убас дзуҭахыз, мамзаргьы убас узиҭахыз Налоев? Дқәыԥшын, егьины иҟоу аӡәы сиҭахын, узиҭахыз ҳәа бҵаара дгаӡоуп азыҳәан ҳәа сҳәон, аха ара исызҳәаӡом. Ари иашаҵәҟьаны сагьиҭахын, иаргьы дысҭахын. Иахьагьы дысҭахын ҳәа уахь ииасхьоу аамҭа иахьеизгогьы иашаӡам, иахьагьы дсыгуп. Даара уи иҳараӡак нас Аԥсны аԥсуаа дшырзыҟаз убри ала ҳалагазар акәхап иареи сареи, аха уи нас иареи сареи ҳаизыҟазаашьа ииасит. Ус еиԥш иҟоу ерман поет Иури Саакиан ҳәа дыҟоуп Аԥсны. Аԥсуаа раасҭа бзиа ибон ҳәа ззысҳәаша нахьхьи Сулиеҭ дыҟан, ашәҟәы убри иахьа илыҩуа, сзыҳәан илыҩхьоу уаԥхьар, иахьаҵәҟьа баҟак сзыргылатәын. Убриаҟара сеилылкаауан. Ус Еҭери Басариа-ԥҳа исыгугь ҳәаны, ани зегьы-зегьы рԥшӡара егьин акәымкәа, абри ашәҟәы аҟны лара лаԥхьажәагьы ануп. Убриаҟара зны-зынла са схаҭа саԥхьоит, исыхәоит. Сахьлырҽхәо сгәы ахьаанаҵо мацара акәым. Егьсацәҳауагьы ыҟами, убри зегьы-зегь сыхәон. Ус иҟаз аҩызцәа сыман. Ну, исыман ҳәа ус шьҭа ииасхьоу аамҭахь иахьсырхо, џьаргьы ииашам, аха абра сахьрыхәаԥшуагьы абра, абна ҳақьым абна дыҟоуп, База, ани, ана. Абарҭ зегьы-зегьы ари абра иқәгылоу, ари зынӡа амилициа рҿы аус иуан, са сусс иалаз иара иҩызара, аха убриаҟара дуаҩ дуун. Абарҭ зегьы еидызкылоз акы аан, иааҟарҵоз зегьы-зегьы ауаҩра аҵан, шьаҭас иаман ауаҩра. Ауаҩра шьаҭас ианамоу, иарбан усзаалак убысҟан абри усхоит, акы алҵуеит. Абарҭ санрызхәыцуа, убри еиҳа-еиҳа агәра згоит, ауаҩра зҵам иакәызаалак акгьы ахаан акгьы алҵӡом, ибашоуп. Уи, ҵәыны ус уҳәар, уажәы Лермонтовгьы ауаҩра илаӡамызт, егьи ҳәа уигьы зҳәақәо ауп, аха уигь башоуп. Уи иахьынӡаиашоу сеидру, избанзар, уи дара, иара аамҭак ицаныз ус ргәы иаанагозар ҟаларын, аха. Ауаҩра, иара Пушкин иоума, Лермонтов иоума, идуз Толстои иоума, аурысцәа ртәы уҳәозар, дарбанзаалак ауаҩра зҵамыз изакәызаалак акгьы рмыҩӡеит. Акгьы рмыҩӡеит, напы иҵамӡеит. Толстои Кавказаа шеиликааз, дара Кавказаа рхаҭақәа еилызкааз маҷым. Ус акәын иара Пушкингьы, Лермонтовгьы. Изысҳәо, абри зегьы-зегьы ауаҩра, ауаҩра ҳара ус ҳамҳәо аԥсуара ҳәа. Аԥсуара ауаҩроуп, аԥсуара зегьы ирлоуп, иуаау зегьы ирылоуп, ауаҩра злоу зегьы аԥсуара рылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Абри ауп ҳаазго. Иахьа уажәраанӡа ҳахьынӡааихьоу ижәбо. Аха Пушкин иуаҩра, ус, нас, иҩымҭақәеи иара иԥсҭазаашьеи, ихымҩаԥгашьеи егьырҭ шизыҟази даара иргәаҟыз уаҩын уҳәар ҟалоит, иара убри аамҭазгьы ахьхьаҳәа дыҩуан, аха убри убас изцаӡомызт, иара иԥсрала зегьы-зегьы ааирԥшит, ахьӡи ахьмыӡӷи, ауаҩреи ақьиареи, абарҭ зегьы дышрышьҭаз. Нас убри зегьы ауаҩы дахымскәан, ԥхьан аԥхьаӡа ацәажәара ҳаналагозгьы ибҳәеит. Убыс иҟоу ауадаҩрақәа, абри аԥынгылақәа дархымскәа, шьхак дхамлакәа, џьара дкамҳакәа, Леуарса Касланӡиа ҳәа саншьа, Леуарса дуӡӡа ус иҳәон, аӡәы изыҳәан ус иҳәон, ари, иҳәеит, ари ауаа рҿы дцәажәоит, ас иуркыр ибзиан дцәажәоит, аха знызаҵәык уахык ихигахьоума, аҵаламҭаҿ дтәаны уахык дмыцәаӡакәа иршахьоума, ани ибахьоума, ари ибахьоума, акгьы имбаӡац, иҳәеит, Иакәыба данцәажәо, зегьы дырхысызшәа дцәажәоит, убриоуп игәра зузымго ҳәа убри иҳәон, исгәалашәоит. Убриоуп абри зны-зынла ҳара. Ус узҿыԥшуаз аԥсҭазаараҿы иҟазма, Гена, уара? Сара исгәалашәоит, уара уҷкәынан, 30 шықәса ухыҵуан, аха сара уара иузааигәаз аӡәы исеиҳәахьан, афилософцәеи иареи анеицәажәо збахьеит, дара рыҩаӡара аҟынӡа драцәажәоит, дфилософуп уи ҳәа. Уара аԥсҭазаараҿы нас ус аԥсабарагьы унаҭеит, аха узҿыԥшуаз ыҟазма? Сара даара исықәҿиеит сыԥсҭазаараҿы. Зны сазамышьҭуа ихәыҷуп, уара ухәыҷуп, егьуп ҳәагьы ансарҳәо ыҟоуп, егьуп, аха саханы 15 шықәса ақәра даара идууп. Зны сазамҩаҿ исықәшәеит сара, исықәҿианы ауаа бзиаӡақәа. Абни ауаҩра ныҟәызгоз ауаа, аԥсуара злаз, ԥсуаӡамкәа аԥсуара злаз. Убырҭ уанрызхәыцуа, абырҭ ак сдырҵоит, егьиуеит ҳәа урзыԥшны акәымкәа, ус сахьрыхәаԥшуа, са аӡәы амсылманрахь ҳаигарц иҭахын аӡәы ԥсуак, Ҭырқәтәыла ҷкәына бзиак. Ну, исеиҭеиҳәон мсылманрахь, сара излеиԥшым, иаҳа еиӷьу амсылманрагьы ҳәа, иара ихаҭа ихы инаркны ишьапы аҟынӡа дуаҩ бзиан. Абас амҩа уицны, амҩа уажәыгь дыҟоуп, иара дыҷкәына, саса дыҷкәыноуп. Абас амҩа уицны амҩа умцо, ауаа ангылан ихәаԥшуан, иара акгьы иҳәаӡомызт, ауаа ангылан ихәаԥшуан, егьи убас акы далаҟан иара. Нас ус иасҳәеит, уара, аибашьраангьы ус избеит, иара дқәыԥшмыз, аибашьрагь сцоит, сагьеибашьуеит, аԥсуаагьы амсылманрахь исыргьежьуеит ҳәа иҩызцәа ирыӡбан, аиҳабацәа инеилыркааны иныркылеит, иаармышьҭӡеит, аха иара уара абыржәы Аԥсны унеины зегь шәмысылманцәаха ҳәа уи еиӷьуп ҳәа ушьоит, нас агәра игоит. Ус уалагар, акаӡәымзар аӡәгьы, аӡәы заҵәыкгьы амсылманрахь дузиагаӡом, ус акәӡам ишыҟауҵаша. Акгьы умҳәан, мсылманрагьы умҳәан, ақьырсианрагьы умҳәан, абри уара ушыҟоу. Абри уара ушыҟоу, угылашьа, утәашьа, уцәажәашьа, ухымҩаԥгашьа, ауаа ушырзыҟоу, абри дырба, ари абас дуаҩ бзиан, дымсылманзар, уи акәзаап ҳәа ирацәаҩӡаны ушьҭаԥшуа иҟалоит ҳәа иасҳәон еиԥш. Убыс иаҟазароуп аԥсҭазаара, убыс иаҟазар рацәаҩӡаны исықәшәеит уажәы. Сара Анцәа ауаҩы даниша, иара зшаз аԥсрагьы ишеит рымҳәо, аԥсра ус баша, иара ыҟоуп, аԥсра ыҟоуп ҳәа ус акәымкәа, аԥсра ауаҩы дацәымшәо, иахьа игәаӷьыртә еиԥш, иахьа изыҟоу, иара ииҭахыз, иара дызҿыԥшыз, бзиа иибоз зегьы-зегь цахьеит. Уи даиршьцылеит, Анцәа даиршьцылоит. Зны-зынла иузеилмырго ара аҟазаара акәу, уахь аҟазаара акәу иаҳа еиӷьу узеилмырго аҟынӡа, уажәакала угәы ҭҟьаны, сыԥсуеит ҳәа угәы ҭҟьаны ушәаны умԥсыртә иҟоуп, абарҭ ицаз, иуцәцаз, егьи удырзхәыцуа. Бара баҟара издыруада уи? Аха алитература ҳаналацәажәо, иҟалап аԥсра ҳәа узҿу уажәы уара узҿу философиатә категориазар, уара философк иаҳасаб ала, ауаа зегьы ирдыруеит аԥсра шыҟоу, имԥсуа аӡәгьы дшыҟам, аха аԥсра иазхәыцыз, уи зынӡа ҽа ҭагылазаашьоуп, уи ахшыҩ иадҳәалоуп, аԥышәа иадҳәалоуп ҳәа сыҟоуп, имҳәеи Лакрба, шәхаан шәшыԥсыхрагьы жәдыруазар, сшыхәо шәкәадыр исзаажәга ҳәа. Дзықәгәыӷуаз абри ишыԥсуа здыруаз ракәын. Иҟалоит уажәы убри аҩыза аамҭа уара иумазар, убри уаназхәыцуа ирацәаны иҳауҭар аҩымҭақәа, аҳәамҭақәа, ахшыҩҵакқәа. Иҟалап уи убас еиԥш иҟоу философиатә категориазар, аамҭазар ауаҩы дызнысуа, аԥышәа инаҭо, анцәа ииҭо. Абри ахәыҷы абра даараны дахьааз азыноума, сыздырам, иахьа Сириа иадҳәалаз ацәажәара аҟан. Ҳара иҭызхуа ҳоператор аӡӷаб хәыҷы Маршьанԥҳа Лилиан, ҳара ҳҿы аус луеит, Сириантәи Шьамтәылантәи даан, Аԥсны дынхеит лҭаацәеи лареи, лара ҳара ҳҿы иҭызхуа операторс аус луеит, хәыҷы бзиоуп, ҳлеигәырӷьоит. Саргьы слеигәырӷьоит, дара дахьызбо, сыҩны дахьызбо, ҳарак, сара Уалидраа дызусҭзаалак ара сыҩны имааиц аӡәгьы даҟаӡамызт, Шараф иоума, иҭаацәагьы зегь. Уахьгьы сцахьеит, сара хынтә раҟара сцахьан Сириа. Уаагьы рыҩнқәа рахь, рыҩнаҭақәа рахь снеихьан, са сҩыза бзиа иакәын, 12-мш, 3-мш раԥхьа дыԥсит Фадел Арҩҭаа. Фадел Арҩҭаа Џьаҭқьар-иԥа ҳәа иӡбахә рҳәон. Ашәҟәыҩҩы ду, 130 шәҟәы, 130 шәҟәы англыз бызшәахьи араб бызшәахьи еиҭазгахьаз, иара иҩымҭақәа иареи сареи Грециа Бырзентәыла ҳаиццахьан, Сириа ҳаиццахьан. Даараӡа уаҩ дуӡӡа. Сириа срықәшәахьан сара агенералцәа. Исгәалашәоит, абра асасааирҭак аҿы ҵаҟа, абра ҳтәан, иаан хҩык, ԥшьҩык раҟара ааихьан агенералцәа, нас ус дааит Мунир ҳәа Аҳмаҭ иашьа, генерал. Убри данааҩнала, убра иҵегьы уаа тәамыз, арабцәа тәан, нас итәаз асасааирҭа ирацәаҩны итәан. Убри убыс дыҩналеит, гылеит зегьы. Итәаз зегьы-зегь гылеит. Убри иара дхәыҷны, уиаҟарагь дуны даҟаны егьиӡам, аха абри иара игәамч илаз, абри зегьы-зегь абанҭ ирнырны, зегьы-зегь гылеит. Ари нас ус сразҵааит, уара, акы, уара абриаҟара ахьӡ-аԥша шәымоуп. Абра генералцәоуп, нас аԥырцәа уҭахума, ҽак уҭахума, ирацәаҩӡаны, нас арабцәа рзыҳәан даара џьабаа жәбахьеит. Арахь шәа Аԥсны даара шәаҭахны иҟоуп иахьаҟара, абра ахҭысқәагьы аналагоз акәын. Уи уахь еиҳа шәаҭахны иҟазар акгьы ҳәа шәазхәыцуа ҳәа сразҵаан. Ҳара, рҳәеит, уахь ҳшаҭаху ҳашԥазымхәыци, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, аха ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы, ҳахьыҟазаалак аҭыԥ аҟны абри Аԥсны азыҳәан ауп изыҟаҳҵо. Абра ҳфырхацәазаргьы, абра ҳамшәозаргьы, абра аԥхьа ҳгылазаргьы, Аԥсны ахьӡ аларҳәаларц, Аԥсны азын ауп абри зегь зыҟаҳҵо. Аԥсны ахьӡ мырӡуагьы убыс иҟами. Убри уи иԥсаҭа бзиахааит, уажә дысгәалашәеит, абри Фадик. Иареи сареи абри Ерзантәыла ацара ҳақәшәеит зны, Европатәи ашәҟәыҩҩцәа зегьы-зегьы иртәыз еизара дук аан. Абра фильм ҭаҳхын, иҭыхны ирымаз егьи еиқәыршәаны, егьины Ҭырқәтәыла мчыбжьык ҳаҿын, иҟаҳҵеит, убри ҳгеит. Ерзантәыла ҳахьнеиз уаҳа акымзарак ыҟаӡамызт, иҟаз Аԥсны акәын. Имҩаԥызгоз абни аизара дуӡӡа уа ашәҟәыҩҩцәа дуқәа аан. Имҩаԥызгоз зегьы-зегьы урҭ ракәӡамызт, Фадил иакәын имҩаԥызгоз. Иара ииҳәоз Аԥсны азыҳәан, абри Кавказ азыҳәан, абри ииҳәоз зегьы-зегьы абри ада акгьы ыҟаӡамкәан абас имҩаԥигеит. Гәы ҟазҵаша ҽакгьы басҳәап. Уаԥстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра ианалагаз, абраантәи 40-ҩык аҷкәынцәа еибашьра ицарц идәықәлан. Ну, абра Нальчикгьы сырԥылеит, нас, ажәакала, Владикавказынӡа ҳаиццеит, аха нас уахьынтәи адырра ҟарҵеит, имааиааит. Амала рыбжьы дыргааит, арахь ирацәаҩны ишыҟоу, ирыдгыло, ауаԥсаа ирыдгыло рацәаҩны иҟоуп Кавказаа. Ҳәа абри, усҟан абри Китавани ҳәа иҟаз, даҽазнык ирыжәлахьан, даҽазнык ҳрыжәлоит ҳәа ус иҳәахьан. Убри акы иацәшәарц азыҳәан убри ҟашәҵар иаҳа еиӷьуп, иаар аасҭа. Ажәакала, иаҳмышьҭӡеит, аха ицақәаз ауп ҩыџьа-хҩык. Ацәажәарақәа анаҟала, егьырҭгьы аҩбатәи иақәымлаӡеит, иннакылеит ишәаны. Изхысҳәаауа, убырҭ ҳцароуп абри Нхыҵ Кавказ ҳәа абри сырҳәон, ирҳәон, ирҳәон, ирҳәон. Даргьы нас ихәыз аҟан арахь, уахь ианымца ара имеибашьуаз, иара иҭахаз ауп, ирхәыз ауп, ичмазцәаз ауп, убырҭ зегьы-зегьы имаҷхеит, ажәакала, уахь ицозар иугаша, аха изгеит изулак аҵыхәтәаны. Убырҭ шырԥылаз, уахәаԥшыр убра ишырԥылоз. Ахьы Нхыҵ Уаԥстәылатәи апрезидент аҳәааҿ дааны, нас азал дуӡӡа аҟны ажәлар итәаз зегьы ргыланы, аԥсуаагьы ҳәа, нас абас наҟаҵаны, агәарабжьара ҟаҵаны, абас ирыбжьысны ианцоз, ишгәыдыркылоз. Абри аиашьарагьы ҳәа иуҳәо акгьы, убри умбакәан изакәу ҳәа акгьы уздырӡом. Убри аиҩызара, убри, нас убыс сеиҳәеит, абра иҳацыз аӡәы ус сеиҳәеит, рыцҳа, уи ашьҭахь ԥсҭазаара далҵит. Акы суҳәоит, иҟаломи, ну, са зехьынџьара иназгеит, Беслан ани ахәыҷқәа ахьжу, иҭахаз ахьжу, Маикопгьы иназгеит, аха Нальчикома, зехьынџьара инаганы убыс ҳааит. Ишсзааз егьи изимбоз аԥсуаа шырзааз ус иҳәеит, акы уасҳәоит, умгәаан, иҳәаны, иауазар, иҳәеит, умцан Аԥсныҟа, иҳәеит. Аԥсныҟа умцан, уахьырҭаху уара ауп, аӡәгьы уиҭахӡам. Умцан ҳәа сеиҳәеит. Убыс сгәы ҭнаган, сара уажә убрахь сымцеижьҭеи акыр ҵуеит азын, даара игәхьааганы соуп, убрахь сандәықәла нахыс даҽакала сҟалоит. Зегь реиҳа иуадаҩыз, Гена, уара уԥсҭазаараҿы? Сыԥсҭазаара зегь раасҭа иуадаҩу, уажәы иахьагьы иуадаҩу, ну, сара сҭаацәала, гьыла, Хазына-хәха уаауп, аиеи. Схазына-хәха соуп, ибымбони, слеишәацәгьагьы ана дтәоуп, аха зны сылҭахӡам. Маҭацәеи уареи шәеизыҟазаашьа бзиоуп, издыруеит. Иуадаҩуи? Иуадаҩыз? Иуадаҩуи ҳҭагылазаашьа, ҳара аӡәы идҳәалан акәымкәа, аполитика адҳәалан акәымкәа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа. Ҳҭагылазаашьа, ҳхәыцшьа, ҳхымҩаԥгашьа, иҟало амашәыроума, ҽакума, ҽакума, абри ҳхырхарҭа убри са сзыҳәан сашьуеит. Ҳажәлар ҳашнеиуа. Сашьуеит, зынӡаск сыбӷа сзеиҵыхуам, сылахьгьы сзеиҵыхуам, сашьуеит, убри ауп уадаҩрас иҟоу. Аибашьраан, аибашьра, нас, Газагь сыҷкәынгьы далахәын аибашьра, анахь-арахь зегьы ыҟан. Зегьы, сашьа Маврик исеиҳәазгьы сгәалашәоит. Уара хәыҷык ухы уааиҷаҳа, егьи ҳәа, уара ушыҟоугьы ҳҭаххоит, егьихоит ҳәа анысҳәа. Аиеи ҳәа, шәхы шәеиҷаҳала шәцәыҵатәа, шәцәыҵатәа, нас ажәеинраалақәа шәыҩлап, Аԥсны бзиа ишыжәбо ҳәа саҳәан, дцеит, уаҳагьы дсымбаӡеит. Убри убысҵәҟьа уеиҳәарызма? Зегьы, ма дныскыларцгьы салагаӡомызт, дузынкылаӡомызт, аха иасымҳәеи, хәыҷӡак ухы уааиҷаҳа. Иара убри убасҟак уиҭахын, убыс иаӷьны дуацәажәоит ҳәа саҟаӡам, зегьы акоуп. Иаӷьны, мамоу, уи изиҳәаз схала сымацара акәӡам. Изиҳәақәоз аҟан азы, изиҳәоз, аха уи ҽакуп. Зегьы иреицәаз ашықәсқәа ҳа ҳзыҳәан нас ԥсҭазаараҿы аибашьра. Убри зегьы иреиӷьыз шықәсқәаны исгәалашәоит. Сызҿугьы здыруа, иҟасҵогьы закәу здыруа, изыҟасҵогьы здыруа, сыдагьы ирзыҟамҵо акы шакәугьы здыруа, ус иҟоу аҟазар. Абри зегьы-зегьы уаҭахны, умыцхәымкәа уаныҟоу еиҳау акгьы ыҟаӡам. Егьирахь уаҭахушәа, уаҭахымшәа, уааны иубилеик ҟалар, 75 шықәса анухыҵлак уааргәалашәо. Мушьни Лашәриа саниацәажәоз, ус иҳәеит, аԥсуа литература ахшьапы иқәгылоуп ҳәа, саџьак ҳәа дашьҭоуп иара, ахшьапы иқәгылоуп, иҳәеит, убри нас, Гәлеи Иуеи Баграти ракәын дызҿыз, нас иаҳа ишәҭыкакаҷыз аамҭа ҟалеит ҳәа. Уара иахьа ҳлитература аԥеиԥш ушԥахәаԥшуеи? Уара иуҿыԥшыз, имҩақәуҵаз, узыцхырааз, знапы кны инугаз рацәаҩуп алитератураҿ, уа уара уда ус аӡәгьы дымҩасӡомызт, аха иахьа ишԥаҟоу убарҭқәа зегьы ҳԥеиԥш? Ну, алитературатәы аԥхьаӡа зны исҳәеит ҳәа соуп. Алитературатә ҭагылазаашьа, алитературатә ҭҵаара, алитература, нас, акритика ҳәа ҳазҿу, уи ыҟамкәа хәыҷык ицәгьоуп. Уи ирҳәогьы зынла иниашам ыҟоуп, ишԥасҳәари уажәы, са сзыҳәан ус рҳәон, абра уажәы џьара саԥхьеит. Абри иара классика аума иахьӡу даҟәыҵны ажәеинраала, зхы иақәиҭу ажәеинраалахь диасит. Уи иара дахьиасыз егьаурым, аха ибжьы, ҳҿар зегьы бжьихуан, бжьих. Ус иҟоуп ауаа, абри зхы иақәиҭу аформа бзиа зымбо, сара цәгьала бзиа збоит. Закәи, убригьы еилкааны иҟаӡам. Убра амузыка аҵоуп ирацәаны. Изакәызаалак зхы иақәиҭу ҳәа акгьы ыҟаӡам, ажәеинраала шакәу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ажәеинраала, ус акәзар, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа шԥаҟоу, уи закәи? Иара Дырмит Гәлиагьы ихыршәшәо уҿы ааухар, уи уаагьы ажәеинраала шкәакәа зхы иақәиҭу ажәеинраала ҳәа. Уа аӡәгьы дузыбжьыхуа, егьиуа, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, нас, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, зегьы акоуп. Сара иӡбны акгьы ҟасымҵеит. Аха убри, нас, сара исҳәар, уара уқәшаҳаҭхаӡом, аха убри хазы махәҭаны, иҿианы, аамҭа иатәны убас иҟалеит, иахьа убас иназыгӡо ҳәа сҵаауазар, сыздырӡом убри иаҿыҵәҟьоу ҳәа, аха зегьы алахәын убри, зегьы ирхыргеит убри. Зегьы сара избоз, аҿар, нас, аҿароуп сызҿу. Урҭгьы зынӡа иҿарӡам шьҭа, мала, са санымԥсӡа дара ҿароуп сҳәап, аха. Шьҭа ҟалааит. Ирыҩуагьы уанахәаԥшуа угәы каҳаӡом. Иҟоуп уа, иҟоуп ани сара ҳәа акәым. Иара иаҭаху ҳәа иахьатәи аамҭа иақәшәо, ианаало, иашьашәало, ус, рҿиара мҩа иану рацәаҩны иҟоуп, имаҷӡам. Иара ирацәаҩны иаҭахӡам. Дырмит Гәлиа даналагоз, аӡәык-ҩыџьак ракәын иҟаз. Аха иҟамлеи, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ирацәаҩхап. Акызаҵәык ара зегь раасҭа угәы казыжьуа бымҳәеи, уи сымҳәаӡеит, зегь раасҭа угәы казыжьуа аԥсуаа дәылцаны ааҵра иаваргыланы иахьшәымоу. Шәара ҳәа анысҳәо, Аԥсуа бызшәоума узҿу? Аԥсуа бызшәа. Сымҳәаӡеи, бызшәа сымҳәаӡеи, аԥсуа. Аԥсуа уҳәеит, аиеи. Аиеи, аԥсуа бызшәа. Уи зегьы иреицәоу, даара ауаҩы дызшьуа, здырам, уаҵәы ҳәа угәыӷра, угәыӷларц уҭахуп, аха уи анубалак узымгәыӷуа ҟазҵо ауп. Насгьы хьаасгьы аӡәгьы имаӡам. Уи нас акомитетқәа ыҟоуп, ани ыҟоуп, ари ыҟоуп, аус адызуло рацәаҩны иҟоуп. Са усазҵаауазар, абри амультфильмқәа ҳәа изҿу ԥсышәала иҟазҵо, убарҭ иреиҳау иахьа са сзыҳәан Аԥсны аӡәгьы дыҟаӡам. Избанзар, ахәыҷқәа ишырҭаху збоит, ишазыӡырҩуа збоит. Егьи, нас, абас атомқәа ҭҳажьлар, абри иаԥхьода? Сыздырӡом, иаԥхьо уаҵәы, иахьа макьана дыҟоуп, иаҳҳәап. Даԥхьап, аха уаҵәы иаԥхьода? Иахьа абри икьаҿу зегьы, икьаҿу бзиа ирбо, зынӡа имаҷны аамҭа умызхуа. Уи икьаҿу, уигьы шәаԥшуа еиԥш, икьаҿу ҳәа ус уалагар, иаугьы иашоуп, нас иахьа аамҭа ыҟаӡам. Аха иарбан аамҭа зықәдырӡуа иарбану? Ателефонқәеи, иахьӡу изҭоу агәамсамҭара ҳәа сашьҭам, убри аума? Уи аамҭа умнахыр ауеит, ари ашәҟәы уаԥхьар, уи умнахыр хәыҷык иҽеим. Аҟынтә иркьаҿны иҟаҵатәуп. Уи са сақәшаҳаҭӡам. Уа иркьаҿтәу, ироутәу егьиу ҳәа ус акапанра аҭахӡам. Иаԥсоу, иаҭаху аҩымҭа ҟалар, иҟалеит, иаԥхьагь ҟалап ҳәа зегь акоуп сгәыӷуп. Сазҵаауазар сара абри, исҳәогьы џьаргьы исымҳәаӡац, аха исҳәон. Уи амч сыман сыҟазар, амч сыман сыҟазар, аҳәынҭқар аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Уи закәануп, уи уахыԥар ҟалаӡом, уи еилазгаз ауаҩы дацәгьоуаҩуп, дчарҳәаҩуп, Аԥсны иҭиуеит, ижәлар рԥеиԥш иҭиуеит, ихәыҷқәа рԥеиԥш рымихуеит, уи уаҳа даҽакала ҳәашьа амаӡам. Закәанла убри аус дақәыршәалатәуп. Иаҳҳәап, ашкол аҟны. Абра аԥсшәа анырҭиуа, ԥышәа рымазар, ҵаҟа игылоуп арҭ анацәагьы, сара ислоуп егьиуеит. Ҵаҟа игылоуп, уаанӡагьы ддмырҵаӡац, ашкол аҿы иддырҵо рхадыршҭхьеит, аҩны ианааилак зегьы рхадыршҭуеит. Убра хәбақәа роур рҭахуп, избанзар убри рхы иархәон нас џьара ирышьҭырц азы. Убырҭ зегьы-зегьы рҭыԥ иқәумыртәакәан, Дырмит Гәлиа ихаан иара игәы камҳаӡакәан, џьасшьоит, са схаҿы изааиӡом, иара даӡәыкны, убри игәы камыжьӡакәан, зегь акоуп, џьара дкылсырц иҭахны иааилшо зегь ҟаиҵозҭгьы, иахьа ҳашәҟәыҩҩцәагьы, егьырҭ, интеллигенциа ҳәа зыӡбахә рҳәо ажәа сцәымӷуп иара, аха убри уи хьаас ирымамшәа збоит. Уи алитературоума, даҽакума, даҽакума, зны-зынла. Уи уаҳа ҽакы, аҩра даҽак ҳзымҵаӡеит. Ҽак ҳзымҵаӡеит азыҳәан ҳаҩуашәоуп ҳшыҟоу. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа, ҳара ателехәаԥшра ҳдырџьалоит, аха ҳара цәгьам-бзиам ҳара иаҳҳәоуп Аԥсны аԥсышәас иуаҳауа, анс уҳәа, арс уҳәа. Суабадыруеит ҳәа анышәҳәо. Суабадыруеит ҳәа ҳҳәоит, уи еицәоу агхақәагьы ҟаҳҵоит, зегьы здыруеит, Гено ухаҵкы, уара уеиԥш уаҟа аԥсуа бызшәа здыруа дазнеиӡом, аха ҳара иахьеи уахеи ԥсышәала ҳшәацәажәоит, есымша ҳҭыҵны ҳцәажәоит. Аиеи, имаҷӡам. Аха аԥсуа бызшәа убри ателехәаԥшрала мацарагьы узеиқәырхаӡом. Аԥсуа бызшәа аҭаацәа рҿоуп иахьеиқәдырхо. Аҭаацәа рҿгьы ателехәаԥшра ауп. Ателехәаԥшрагьы зегьы еицхыраауазар ауп, аха ашкол аҟынгьы арҵаҩцәагьы ирылшо ҟарҵоит, уи акгьы ҟарҵаӡом, егьиӡом ҳәа иаҳҳәо зегьы. Излаҟалҵо, иаҳҳәап, 30-ҩык ахьтәоу, ҩыџьа заҵәык рыда, уажәы смоҭа лкласс аҟны ҩыџьа заҵәык роуп аԥсшәа заҳауа. Аԥсуа аԥсуа школуп, ашкол ахьӡ амоуп, аԥша амоуп ҳәа инаганы иҭарҵоит, аха 30-ҩык ахьтәоу ҩыџьа заҵәык. Ԥсышәала ирмацәажәо еиҭасҳәахуеит, сҳәашьа бааԥс баӷьы иҭактәуп. Избанзар, аҳәынҭқарра закәан еиларкуп. 75 шықәса ахыҵра аиубилеигьы ҳәа ианцәырырга, аӡәык-ҩыџьак ирасҳәар исҭахӡам сара, исҭахым. Аиубилеи ҟаҵо са сымшира ҳәа абас иҟаҵо исҭахӡам. Исҭахымгьы суаҩ бзиоуп ҳәа акәӡам, иара ус иҵасым. 24 шықәса, ну, бжьаратәла, 24, 23, 24 шықәса зхыҵуа анышә ицәыҵаҵаны, сара урҭ рылымкаа, 35 шықәса роума, 40 шықәса роума снысҵеит ҳәа азгәаҭара даара игәнаҳароуп. Даараӡа ирзаҟауҵахьоу рацәоуп, уара иааугаз иҭахаз ыҟоуп, уара уахь зыԥсыбаҩ угаз ыҟоуп, уара зыхьӡ уҳәаз рацәоуп, уара ажурналқәа рҿы аус ахьууаз, аиҿкаарақәа рҿы заҟа журнал ҭужьыз, Черкесский мир оума, Абазоума, аус ахьуқәа, иара Аԥсны аҟазараҿы уажәы аус ахьуугьы, есымша убарҭ рызхьамԥшқәа ражәа умҳәакәа ҟамлаӡац, аха уара угәы наӡаӡам, ишызбаз ала, еиҳа уҭахуп, усоума? Аԥсуа иан. Иныҳәоуп ажәлар зҵеик дҩагылан, ҽа жәларк гәаҟра рзаазымгац. Ҽа дгьылк иазымԥшыц ицәгьоу лаԥшыла, ҽаӡә иан дгәаҟуа дызмыртәац. Аҭоурых шаҳаҭуп, иныҳәоуп сыжәлар, аха ҳанацәа лассы ишлоит, избан? Жәлеилых лымам аԥсуа рыжәлоуп, Аԥсны аҵеицәа, урҭ зегь дрануп, аԥсуа иан. Гәырҩа зхьымсыц агәы раҳаҭуп, былраццышә зқәымԥсыц ахцәы шлаӡом. Нахьхьи џьара дгьыл ԥшӡак гәаҭан абри дшашьҭоу Аԥсны аҵеи дҭахом. Уи дҭахозаргь, уи деиқәхозаргь, идгьыл дацәыӡны ҟалаӡом. Изџьашьатәузеи лассы дышлозаргь ан? Уи лгәы ԥшқами зегь зҭаӡо, ишәыхьша сыхьааит. Напымҵәыжәҩан, малақьымҵәыжәҩан инархьысуеит лԥацәа. Ан лнапы ргьежьроуп урҭ рыжәҩан зрыцқьо ихымлаԥҭа еиқәаҵәак. Аԥсны аҵеицәа ангыло иаӡәыкны, ианыҟоу рыдгьыли дареи кны, рыгәқәа зегь анеисуа гәыкны, ихьчоуп рыԥсҭазаарақәа ан лгәаҟны. Аӡәгьы изыԥшаауам ҳаԥсырҭа, анык дыҟанаҵ зегь ҳахьчоуп. Адгьыл ианымлац ишәиу хымҭак ҳара иҳамҭан. Иаҳхылаԥшхәу ан лгәоуп, ҳлахьынҵа шаҳаҭуп, иныҳәоуп сыжәлар. Дунеи гәыҭбаан ан дҳазшан, Аԥсны аҵеицәа аԥсуа рыжәлоуп, урҭ зегь дрануп, аԥсуа иан. Аԥсуа иан лзыҳәан агимн. Иҭабуп даараӡа абри ажәеинраала, сара ушәҟәы шьҭыцыԥхьаӡа иара уи ажәеинраала саԥхьоит. Уара аеҵәа кыдызԥааз Сасрыҟәа иепос, уара «Ахьыӡрашәа» ҳәа даҽакала алитературатә вариант ҟауҵеит, Ҭырқәтәылоума, Аԥсноума, иахьаԥхьалакгьы аԥсуа дарбанзаалакгьы ишьҭыхны дхәыҷума ду даԥхьартә еиԥш. Уара уаамҭазы Сасрыҟәа еиԥш аеҵәа кыдызԥааз дыҟоума? Дыҟами. Иаҟада? Аа, сҭахьала. Арӡынба. Алитератураҿы? Абра искәбошәоуп. Ари еиԥш ашәа, ари еиԥш ажәа ԥсеиқәырхаган сара сзын. Узгарыдаз удгьыл уалжәан, анцәа ихазыҳәан уиҭахын, амра ԥхареиԥш угәазырҳаган, угәыҿкаагаӡоуп уажәы, Таиф, уҿымҭра шьац аагаган, уи сшазыӡырҩуаз сыжәит. Иалԥхалеит ахаан ажәҩан, ԥсра ақәӡам аеҵәа иҭахаз, шьарда зымчу уара уажәа, удгьыл ԥсаатә лашан иахаз, уашәақәа сҳәоит, еиҭасҳәоит, ажәа мыцхәык сыхҟьашом, ихәырбӷьыцу уажәа еиҭамҳәа, салхәдахозар сыхәраӷьом, гәхьаада издыруа дыҟам, игәы ахьҭоу, иԥсы злаҭоу, сылаԥш зымнаӡо уахьыҟоу, ас еиԥш арыцҳара убахьоу, умцеит, уԥсҭазаара уаԥысны, убри ала сгәы сыжьжьоит, уԥхьарца зны уназхьысыз, иузымҳәаӡаз уашәа ҳәоит, апоет дыссируп ашәа ԥҵамҭаз, игәаҵа ахьышәахәа ҭыԥхоит, Таиф, уҟоуп, ицо аамҭоуп, уара иаҳа-иаҳа угәыкхоит, Уа снухалоит амра игыло, зегь ҳзыҳәан убылларц, аҳәаақәа еиҵых жәҩантәыла, Аҷандарантә ихынҳәларц. Аԥсны абра уара укабинет уҿы утәоуп, Аԥсны наҟ аԥенџьыр анаҩс иҟоуп. Иаауқәнакуеит аблақәа. Зҵаара сзақәшаҳаҭым. Сара ара сыҟан, Аԥсны анахь иҟан, иҟаӡам, Аԥсны ара иҟоуп. Иҭабуп, даара, Гена, иҭабуп.